Kuligaon Jingri Club Asai Hemalong, AP Chelsea Pen, MP election puthak Chitan Chipare, Kang Dangamai Kang Nipon. Lason sinipay Troxier ni Jang Mia Chiklo, Lakhain Koresi Borjan constituency ko parlo Kuligaon Jingri Club Asai Hemalong, AP Chelsea Atumpen, iklem kitam MP election puthak apan, Chitan Chipare Lapen, Jakong Chiperangamai Kang Nipon. Labang sojay Megideng Pon, Kuligaon Polling Station, Right Wing, Left Wing, Board Committee Chilang Petpensi, Mai Ini Ponlo. Bangso Mai Long, Kison Tok Bi Pensi, Mai Cheri Ponlo. Lapen Alohisar Po Man Penchitong Dun, Samson Teron Bokajan RA, Mai Pu, Lapen Pranjal Kro, Chunbang, Lapen Bokajan Women Wings, Chunbang, Kache BP, Borjan Women Wings, Mai Pu Basapi BP, Lapen Pinangan PS Committee Atum Chitong Dunlo. Lapen Rongasar Duntu, APHL Sierri Sangho, An Karbi Puhu Pen, Archo Ponsi, Mai RDP Dunlo. Mai Along Kuligaon PS Committee Atum Pen, Puthot An Soseki Klem Kidam, Pamiji Apan, Bang Putame Ngwai Ponlo. Lapen Kivang GMP election Puthak, Chipahay Vek Nang Ji Apan, Chitan Chipere Ponlo. Lapen Women Wings Pen, Pasapi Penta, Soar Lopen, Chirap Chito du nang Jipua Bidi, Sore, Chitan Chipere Ponlo. Adun tu Bokajan LA, Maipu, Samson Teron Pentami, MP election Puthak, Mahung Hedet Jiapan, Tan Pere Tekanglo. Lapen Lower Ron India Constitution, Lapen 6 Schedule Puthak, Chitan Chipere Ponsi, Mesen Pen Mai Pachun Ponlo. Borjan Pen Hempuing T Report, Karbianglong, TV9 News. Meeting alam thibang ala hanlo non election di Lok Sabha election 2024 MP la det long ri phan the phan emithang jutang jubat reinang ji inglong aso an kiduk pen jok nang ji polaso apu thaksi pini tum awareness do kada lake PS la Kuligaon andar lo leaders atuma left wing la pen right wing la pen LA pen chitong dun crossang ho do la secretary la pen women wing pen chitong dun dak CC long basa PBP rang li presiden lo lapen LA na tuben ang chitong dun secretary da do kache BP lapen tum ladak CC presiden lapen youth wing kado we dolo ya si pini bangke ladak jakong ache pherang som lo athema ile tum vote pu alam the kopia posi pinang kok malapen sarkar tum kopi posi ta bangso vote ke joka jakong nang pidian malhai putang tum chithan lo lasi aprangsi voter list kopi posi Sorkar tum ka pinchong pote lake isia der long isia long ri long ke dodun long abang phu ka pang the ka pan lo nomor si bang la pen nomor hinia bang ke ile tum adet ke democratic country bina kosi bang phu mane mulu ka tum si leaders pan kang vai vote ke jok pe la nomor hini lo la pen nomor ke thom bang ke plang la pen ki phi de ki duk la pen ke plang ka duk ka la tame equality chingbar chit lupu isi ang the ka paklang lo ra to ban amme ka we vote bank ador jum cheji palama bilo equality article 14 na teng lo equality before lo arona amme ka theng lo ke isiver lo ador lapen pliya bange lahen lo reng aklang potum an bange vote joko nei athema vote ke isi government long report ke liye bange vote pilo polotang te lasom ni reng aklang puisi ang thek lo lagi nasi Karbiang long arat do an atum stame hill trap tum do an tame 26 arni de ungko rat trok arni bangke April vote pidun bek nangji nangle tum jongsi reng aklang polotang te lahai hu puthak sinil tum che than pon pini bangke lasi tum kopia posi APHLC pan vote pinang kok polotang te rat tum chini nangji ne phan ni tum phan APHLC pan vote nang jok blok ba vote nang jok noi poke lake akar sikalam chini ne te pini nang jok blok pom monenge chini lo lagi lasi ni tum kache song lapen ake mang alambang klar pen chini lo polong te lake monon phi pandan nang che song nun thekpo lahai pothak sin tum pini lada kaching wai pot awareness lo saran de ke bangji lang min lak boson amai bi ki the tum son kaching wai son dum basara chingrum je le tum Borjan constituency pen kaching room ta do lapen mass joining ta me do non prabjin pen laneli me thang homosti long lo senior citizen atum retired atum aning nang kaching samdon pen ning ache thepen atum mi hata neli phan phone nang lo ino da lake ex serviceman lo chiru set nili phan phone nang ekol nangching ki bom mat chiru bom kopi pasi doyoi ma pa phi ke ni che khangon edel lo mane
APHLC tum kache song nang ke Japon na ke sar jaga thar pen kado kabe nilimian pusi nang tum kado kabe ke theding mang Japon po ning ching sampik pusi chiru set sosar bura la ke alangli rong ke ladak hanjang langsung malu de masih pinap de galang tum masoning don plik ke bra ke thomne do ang ton ba sinang dun et adon abang thu gali adon na phai bang si don plik ke bra ke thom bang do la tom bang nang dun et Tangte borjang rap han nale so amai long chitong lap nei pusi Mrs. Ping tu manang li. la borjan arat kalang lo athema daksi borjan constituency long si mazoning bi apot nang chitong don lap nang po athema itum along riki vir ke EMCM atum jok loji pukali dak arleng the ding kibi ki thi tum andame jong si kisung ben jok nai pulo tangte lake itum ahok lo bang phukang bai bai tung bai pa minang po la ben la so meeting long ka prek political racharia songali PHLC long ke mane development ang people he read lang mi pe di lahai ki chak tap kali hai det sin tum jakong government ben che danun si tum akai sar jaiga thar pan parliament long todun si hadak si pache danun si tum jakong wan unji la si non ong dung atum ke people si chak tabre red lo nili borpung tarapung an si long ni awareness tu tikang lo da las de hadak arar tumanda pulo towar nangi piji puke apong lo sar nangi chak tikang sutami pipi lasi lason cobai ong posinon ke model code of conduct isi election kipat dua long isi choklim apunan chak arone pincong do sarkar pen lasi hala bangso model code of conduct ateng pen ke lam ke thana hud me lang de ration card towar nang pipo pu ninje long le ruling party tu laso posi hala ratung ke aku lutulipu aku latum hase vote pilipu laso posi lason ko mane BJP tum tame mane kaning je dokok lo tangte model code of conduct ateng pen latum mane case do non head jong recently Assam arlo tame BJP tum han lason model code of conduct karkana ajok hedi urunodoi pipine sekiron lasi lahai ronlong li lahai men pen therlong li self help group men pen lahai poisa rang pi pen therlong li lahai jong si dokok lo tangte lake latum han disqualify pan changes dokok lasi pinangan hini application le elo non election commission of India lo lasi action bang latum ku pitong en pone mo porsi labang than po Sar nei ki jutsi nali ki hai phan ning che thedu masanon pen. APHLC ni dom kapuria tengte highway ko pineng athema kopi posi hainang ko kote rat atum kisung nedi ho apong mane hopik lo emege theng no het non nili dak se kar jab lo non itum solar alarm kaida jun edi solar alarm monon phi ke itum town expansion of han ke puga belo development son anda memo halapu border situm degat po jame non solar project nang bi pena jok non ke hadak ke do ke thirtang atum phan moke tharle po latum na loke do poke de lason si chipadat bom lapen lason athak si long lega cho jor du piklang ni puet edet po marat long ri phan lok si 6000 plus along le cho jor det lo 6000 plus non remaining ke 10434 square kilometer pen apot 3000 plus along land melo no ile tumari deng ke do la habitation of hem ka choki ma phan la pen non reserve kali along le hedi kado be pangrum pet pen lan baksi do lo itum ari deng